Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, tanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah yang menyangkut dengan doa geutanyoe. Hadis Nabi, "La yuraddul qada'u illa bid du'a, wa la yazidu fil umri illal barra." Jadi, han teutulak qada Tuhan keucuali deungon tameudoa. Ya, karena antara laén dalam huköm thok Tuhan bak azali idéh, na geutulak bala geutanyoe deungon lewat doa. Jadi, oleh karena nyoe, han ék tulak qada keucuali deungon tameudoa, dan han meutamah umu tanyoe keucuali ngon tapeubuet keubajikan. Ha, peue maksud meutamah umu tanyoe? Memang apabila trok ajai meusiminét han geupeutelat, ha, tapi dalam maksud nyang laén, umu tanyoe, sisa-sisa umu tanyoe, han roh tapakék sisa nyoe bak teumpat nyang jeuet keu maksiet, bak teumpat nyang hana ridha Allah. Jadi, tapakék umu bacut teuk nyoe, ha, bak teumpat ridha Allah, nyoe geukheun geutamah umu. Ti beureukat bak umu, ka tapakék bak teumpat ridha Allah. Bila kon tapakék keunan, adak trok siribée thon umu tanyoe hana manfaat, hana beureukat. Ha, maka peubuet gét tanyoe nyoe alat untuk peubeureukat bak doa, bak umu tanyoe. Ha, baru tapakék umu bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Kemudian meunan cit hadis Rasulullah, "Man lam yad'ullaha ta'ala yaghdab alaih." Ha, soe-soe nyang han tem meudoa bak Allah, Allah beungéh. Ha, pakon? Karena geutanyoe meunyoe han tatem meulakée, tanda geutanyoe hana peureulée keu Allah, hana meuhajat keu Allah. Allah kon lagée sifeuet manusia. Ha, manusia meunyoe meulakée-meulakée beungéh, Allah mungken galak. Oleh karena nyoe sabe teuma tameudoa bak Allah, tameulakée bak Allah, nyan tapeulahi that tanyoe, beutôi-beutôi tanyoe hajat keu Allah Taala. Óh hadis Rasulullah, "Ma min muslimin yad'u bi du'ain illa stujiba lah." Hana nibak sidroe ureuëng Islam nyang jimeudoa deungon saboh doa, keucuali diteurimakan doa nyan. Ma pakriban cara geuteurimong? Imma ayyu'tiyallahu fid dunya. Adakala geuteurimong nyoe langsong peue nyang tanyoe lakée bak Allah geubri donya laju. Ha, langsong di donya. Wa imma ayyudakhkhira lahu fil akhirah. Adakala geukeubah ilée, geusimpan ilée lé Allah doa geutanyoe singoh uroe akhirat akan geujok. Nyoe geuteurimong doa cit. Ya, geukeubah singoh uroe akhirat akan geujok. Bahkan singoh na makhluk-makhluk Allah, doa-doa nyang ka geuteurimong lam donya, dan na makhluk Allah hana geuteurimong di donya geujok uroe akhirat. Geulakée cit, ha, ureuëng teurimong doa di donya, "Umpama meudeh lôn bék geuteurimong di donya roh jih, bah geujok uroe akhirat mantong." Na nyang teulah. Jadi oleh karena nyoe bék bosan-bosan tanyoe meudoa, hana geuteurimong di donya, geukeubah singoh uroe akhirat. Na ureuëng teulah singoh. Ya, ka geuteurimong doa i donya, hana lé uroe akhirat. Jadi na peumudeh lôn bèk geuteurimong cit donya, geujok uroe akhirat. Jadi oleh karena nyoe teutap tameudoa bak Allah nyoe. Jadi ada kala geujok i donya, ada kala geusimpang uroe akhirat, ada kala ay yukaffira anhu dzunubahu biqadri ma da'a, ma lam yad'u bi ismin au qat'ati rahmin. Nyang keulhèe ada kala geusampôh lé Allah ngon doa geutanyoe dosa-dosa geutanyoe. Jadi kon geuteurimong geubri pat talakèe, dan pih kon geukeubah singoh uroe akhirat, tapi jeuet keu kifarat dosa. Jeuet ngon sampôh dosa geutanyoe deungon lewat geutanyoe doa-doa nyoe. Padum na geusampôh biqadri ma da'a. Ya, kadar ubé tameudoa. Le tameudoa, le geusampôh. Miet tameudoa, miet geusampôh. Hana tameudoa, hana geusampôh meusagai. Seulama hana jimeudoa ata nyang dosa-dosa. Bèk meudoa ata nyang hareuem-hareuem. Nyan han geusampôh dosa tanyoe, meutamah dosa lom. Dan seulama bèk meudoa tanyoe untuk koh silaturahim. Ha, nyan doa brôk. Ha, nyoe doa dosa, doa koh silaturahim, beubèk na hubungan lé ngon keuluwarga, nyoe masôk doa brôk nyan. Jadi oleh karena nyoe lhèe macam, ada kala geubri donya, ada kala geusimpan deungon uroe akhirat, ada kala geusampôh dosa deungon lewat geudoa tanyoe kadar ubé nyang tanyoe meudoa. Ha, teuma meunyoe takheun, peue paidah tameudoa beuseureuta qadha Allah hana pat puéh. Ha, kiban Allah ka geuthok, hana pat puéh. Ha, ma peue paidah tameudoa? Meunyoe qadha Tuhan nyang ka geuthok bak azali teutap teujadi, maka peue tameudoa? Ya, nyan meunyoe meunan, nyan beutateupeue lé tanyoe, seubahagian qadha Allah. Ya, seubahagian thok Allah bak azali geutulak bala deungon doa, nyan qadha Tuhan. Ha, di seubahagian qadha Tuhan thok bak azali geupuéh bala geutanyoe ngon lewat meudoa. Maka nyoe keuh teuma watèe covid nyan meudoa, meudoa, meudoa sabe, ha, kadang nyoe bak qadha Allah geupuéh bala ngon doa. Ha, lahé ka geupeujiôh bala-bala tanyoe ngon doa-doa seulama covid-covid nyan, nyoe tanda antara laén mungken meunan qadha Tuhan. Ha, qadha Tuhan keuneuk puéh bala bak geutanyoe ngon lewat doa. Jadi bèk tapeugah hana faedah tameudoa, barang ka meuthok-meuthok bandum. Ha, barang ka meuthok bandum. Jadi beutateupeue seubahagian thok Tuhan, nyoe thok Tuhan geutulak bala ngon doa. Meunyoe hana tameudoa, ka hana tulak. Trok ju bala nyan bak geutanyoe. Ha, maka nyoe keuh hana taduri geutanyoe. Toh bala nyang geutulak ngon doa. Oleh karena nyoe sabe meudoa tanyoe. Ha, asai na bala meudoa laju. Kadang nyoe bala nyoe nyang thok Tuhan geutulak ngon doa. Hana turi geutanyoe, teutap geutanyoe meudoa. Oh, han teutulak cit lagèe ata bunoe. Ya, geusampôh kifarat, geusampôh dosa-dosa geutanyoe deungon lewat geutanyoe meudoa. Nyang pokok, doa nyoe teutap memberi manfaat dan doa nyoe mukhul ibadah, ulèe ibadat. Ya, doa nyoe. Ha, jangankan geutanyoe, Nabi Ibrahim sendiri lheueh beugèt Ka'bah geumeudoa bak Allah, beugeuteurimong buet gobnyan, kemudian lheueh geumeudoa, geumeudoa lom beugeuteurimong doa. Ya, lheueh meudoa, geumeudoa lom beugeuteurimong doa nyan. Jadi oleh karena nyoe tanyoe bèk bosan-bosan dalam selalu tanyoe meudoa. Kemudian kelebihan tarawih tanyoe malam nyoe, malam 23 Ramadan. Geupeugèt oleh Allah keu gobnyan saboh kota lam syeuruga. Nyoe ka rayeuk lom, malam 21 geupeugèt saboh kama lam syeuruga nibak anut. Nyoe kota beugèt malam nyoe. Ha, ma talakèe bak Allah, lagèe meujanji lé Rasulullah, beugeupeutrok keuh deungon lewat ibadat tarawih tanyoe bak malam nyoe. Kemudian malam singoh, malam 24 Ramadan. Ureueng tarawih malam 24, Na keu gobnyan 24 boh doa nyang mustajabah. Nah, mungkin malam teungoh, mungkin buleue tameudoa tanyoe. Jadi, ureuëng tarawih bak malam 24, ada mendapat keu gobnyan 24 doa nyang geuteurimong lé Allah Taala. Nyoe dalam keulebihan geutanyoe malam singoh. Kemudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 21 Ramadan, berjumlah 3.270.000. Ha, 3.270.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.